A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qangx nzuonx daaih yiem naaiv leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv daaih maiv haih duqv buatc nzoih dauh dauh yaac mv hiuv duqv nzengc dauh dauh, mv baac buatc dauh baav dongh fiev daaih yiem naaiv dienx taaih yaac laengz zingh meih mbuo dongh duqv jiu tong yiem naaiv orn hnyouv orqc. Laengz zingh dongh meih mbuo yaac guangc jienv ziangh hoc daaih muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, yiem naaiv caamx nyei ziangh hoc se lungh ndiev mienh buangh nyei baengc cingx daaih bun mbuo mienh maiv haih duqv jiu tong hmien doix hmien, liuz yaac aengx gamh nziex baengc nyei jauv cingx daaih bun mbuo maaih naaiv nyungc za'eix longc dienx taaih. Zien-zien mbuo longc dienx taaih daaih ndaangc maaih haah baengc fai maaih COVID baengc orqc, mv baac laengz zingh Ziouv naaiv se benx yietc nyungc za'eix. Mv gunv maaih haaix nyungc baengc yaac maiv haih laanh zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic naaiv za'gengh benx longx haic nyei za'eix dongh mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac liuz maaih qangx ceix laanh nyei sienx fim yiem naaiv dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv norm ziangh hoc bun mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc. Yie Jiem En orqc, yiem naaiv leiz-baaix hmz caux jienv mbuo hoqc Ging-Sou. Liuz naaiv maaih camv nyungc nyei dongh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, gunv fu-sux Tin-Hungh jienv mingh, mbuo gunv hoqc hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux, yaac gunv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc dongh mbuo ganh oix zuqc zorc, maaih haaix nyungc dongh mbuo ganh yaac oix zuqc goiv, oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv yie dorh meih mbuo hoqc Ging-Sou nyei waac, mv baac yie ganh yaac fih hnangv nyei oix zuqc hnangv Baulo gorngv, oix zuqc borngz caux ganh nyei apv eix, oix zuqc borngz caux ganh nyei ziangh maengc, oix zuqc hnangv haaix nor muangx Ging-Sou nyei waac, oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Naaiv se bun mbuo haih hlo faaux. Ih hnoi nyei hoc-dauh fih hnangv nyei mbuo borqv jienv Gong-Zoh sou orqc. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem gong-zoh nyei ziangh hoc orqc. Mbuo buatc yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, mbuo buatc Singx Lingh nyei gong yiem sienx Yesu nyei mienh nyei ziangh maengc. Maaih ziex dauh dongh Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo goiv yienc yaac tiuv ninh mbuo nyei maengc liuz fu-sux Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac buatc Saadaan nyei gong longc mv sienx nyei mienh doix-dekc Tin-Hungh nyei jiu-baang, hoic Tin-Hungh nyei jiu-baang fai sienx nyei mienh. Gong-Zoh sou fiev daaih se bun mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei qaqv, zoux nyei gong yiem jiu-baang hnangv haaix. Tin-Hungh nyei qaqv hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh. Weic naaiv cingx daaih bun jiu-baang haih souv wuonv liuz aeqv, jiu-baang yaac duqv zoux zingh ginx zorng-zengx yiem naaiv lungh ndiev. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv nyei se gorngv taux Tin-Hungh ganh ginv mienh weic fu-sux ninh, fai Tin-Hungh ganh mbenc mienh nyei maengc weic fu-sux ninh. Mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv Tin-Hungh oix longc haaix dauh nyei maengc, Tin-Hungh oix mbenc wuov dauh nyei maengc weic zoux Ziouv nyei gong. Mv zeiz dauh dauh benx gong-zoh. Mv zeiz dauh dauh benx Yesu nyei sai-gorx 12 dauh wuov. Mv baac mbuo haih zoux sai-gorx nyei gong se zunh kuv fienx, porv mengh Ging-Sou, njaaux Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz dauh dauh benx gong-zoh, mv baac Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh zoux zingh ginx. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi mbuo mv zeiz zoux gong-zoh. Ih hnoi mbuo mv zeiz zoux 12 dauh Yesu nyei sai-gorx. Mv baac mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, gan Yesu nyei mienh, fai goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh. Mbuo maaih nyei gong fai Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc, mbenc mbuo nyei hnyouv, fai bun mbuo yiem nyei dorngx bun mbuo cuotv seix. Tin-Hungh maaih mouz deic weic oix longc mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Aamen nyei fai? Tin-Hungh maaih mouz deic oix longc meih nyei maengc. Tin-Hungh maaih mouz deic oix longc yie nyei maengc fih hnangv nyei. Hnangv Tin-Hungh maaih mouz deic oix longc gong-zoh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh yaac oix longc mbuo ih jaax hnoi yiem mbuo nyei baamh gen yiem naaiv. Maiv gunv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, Tin-Hungh oix longc meih yiem naaic weic Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Gorngv meih yiem Janx-Taiv Deic-Bung, Tin-Hungh oix longc meih yiem Janx-Taiv. Fai se gorngv meih yiem Zong-Guoqv, Meiv Guoqv, Janx-Laauv ni, Tin-Hungh oix longc meih yiem mbuo nyei dorngx. Maiv daan yiem mbuo ganh nyei dorngx hnangv. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv, Tin-Hungh oix longc meih aengx paaiv meih mingh, cuotv mingh zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx gormx lungh ndiev. Yesu gorngv zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, zeiz nyei fai? Weic naaiv mouz deic se zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc fih hnangv nyei, mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor mbenc mienh nyei maengc weic fu-sux ninh. Yiem Gong-Zoh Sou 22 zaang 17 mingh taux 29. Mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih koi. Gong-Zoh Sou 22 zaang 17 mingh taux 29 yiemc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Nqa'haav yie nzuonx Ye^lu^saa^lem yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux, buatc hitv yangh nyei sic. Wuov zanc Ziouv gorngv mbuox yie, Meih oix zuqc gaanv biaux cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh. Meih tengx yie zoux zorng-zengx mv baac yiem naaiv nyei mienh maiv oix muangx. Yie dau, Ziouv aac, naaiv deix mienh hiuv duqv yie mingh norm-norm wuic dorngh zorqv sienx Yesu nyei mienh. Maaih deix wuonx loh, maaih deix yaac mborqv. Tengx meih zoux zorng-zengx wuov dauh Saa^te^fen zuqc mienh daix wuov zanc, yie souv jienv wuov yaac a'hneiv nyei zungv tengx mangc daix ninh wuov deix mienh nyei lui. Ziouv aengx mbuox yie, Mingh aqv. Yie oix paaiv meih mingh go nyei dorngx lorz maanc fingx Janx. Zuangx mienh muangx taux Baulo gorngv naaiv joux waac ziouc ninh nungx nauc nyei heuc jienv gorngv, Naaiv dauh ga'naaiv yiem waaic lungh ndiev caux ndau-beih hnangv, maiv dungx bun ninh ziangh lungh ndiev. Mienh nauc jienv mingh, jaiv lui fengx tin deic nyei, nyau nie-mbung faatv faaux lungh. Domh baeng-bieiv ziouc mbuox baeng dorh Baulo bieqc baeng yiem nyei dorngx gu'nyuoz, yaac heuc ninh mbuo longc biaav-bin mborqv zaah naaic, mangc gaax ninh zoux haaix nyungc zuangx mienh cingx daaih hnangv naaiv nor heuc. Baeng longc ndopv-hlaang ndoh jienv oix mborqv wuov zanc, Baulo naaic souv ga'hlen wuov dauh baeng-bieiv, Maiv gaengh siemv zuiz mv baac longc biaav-bin mborqv Lomaa Mienh se horpc leiz nyei fai? Baeng-bieiv haiz Baulo hnangv naaiv nor gorngv, ninh mingh naaic wuov dauh domh baeng-bieiv, Meih oix hnangv haaix nor zoux wuov laanh mienh mv baac Lomaa Mienh? Domh baeng-bieiv ziouc mingh naaic gaax Baulo, Meih za'gengh Lomaa Mienh fai? Mbuox yie maah! Baulo dau, Zeiz nyei. Domh baeng-bieiv aengx gorngv, Yie longc nyaanh camv nyei maaiz zoux Lomaa Mienh. Baulo gorngv, Yie cuotv seix daaih benx Lomaa Mienh. Oix zaah naaic Baulo wuov deix mienh liemh zeih simv nqoi. Domh baeng-bieiv hiuv duqv Baulo se Lomaa Mienh, ninh ziouc gamh nziex haic weic zuqc longc hlieqv-limc ndoh jienv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh ganh bun cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh maaih mouz deic oix longc yie mbuo nyei ziangh maengc, hnangv meih maaih mouz deic longc Baulo nyei maengc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou, tov Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh hnangv haaix nor mbenc Baulo nyei maengc weic fu-sux meih. Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv ninh nyei maengc weic fu-sux meih. Ziouv aac, tov naaiv yiemc Ging-Sou bieqc daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih mengh baeqc gorngv Tin-Hungh za'gengh longc yaac ginv meih nyei mienh weic fu-sux meih. Ziouv Tin-Hungh ganh oix mbenc wuov laanh mienh nyei ziangh maengc weic fu-sux meih. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Singx Lingh tengx porv mengh dorh yie mbuo bieqc hnyouv, yaac bun yie mbuo hiuv duqv dingc taux Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh mengh haic nyei dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor mbenc Baulo nyei maengc, liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh dongh Ziouv oix longc, ninh ganh oix mbenc wuov dauh nyei maengc. Haaix dauh maaih hnyouv ngorc lorz Tin-Hungh, ninh yaac biux mengh bun wuov dauh buatc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv Baulo mingh zunh kuv fienx bun Janx muangx. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh nyei maengc, hnangv haaix nor mbenc ninh nyei ziangh maengc weic zoux zingh ginx, weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv cingx daaih ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv nyei caux jienv mbuo lomh nzoih hoqc hiuv nyei se, Tin-Hungh ganh ginv ninh nyei mienh, fai Tin-Hungh ganh mbenc mienh nyei maengc weic fu-sux ninh. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc da'yietv norm domh hoc-dauh, mbuo buatc taux Ziouv ganh biux mengh mbuox Baulo, Ziouv ganh ginv Baulo daaih weic fu-sux Tin-Hungh. 17 wuov, nqa'haav yie nzuonx Ye^lu^saa^lem, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux, buatc hinc yaangh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv ganh biux mengh fai hinc yaangh bun dongh ninh oix longc nyei mienh. Mbuo buatc taux Baulo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh fai ninh nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, Ging-Sou gorngv ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Tin-Hungh biux mengh fai hinc bun ninh daux gaux nyei ziangh hoc. Maiv daux gaux nyei mienh maiv haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv daux gaux nyei mienh maiv haih buatc Tin-Hungh biux mengh yiem ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo ninh daux gaux nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun ninh buatc hinc yaangh nyei sic. Tin-Hungh ganh daaih caux ninh gorngv waac jiu tong mbuox ninh, bun ninh duqv mengh baeqc taux Tin-Hungh caux ninh yiem, dongh ninh daux gaux nyei ziangh hoc. Ziouv mbuox ninh, yiem 21 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv, Ziouv aengx mbuox yie, Mingh aqv. Yie oix paaiv meih mingh go nyei dorngx lorz maanc fingx Janx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv ganh njiec daaih mbuox ninh biux mengh bun Baulo duqv buatc gorngv ninh gunv mingh gunv zoux Ziouv nyei gong, maiv daan yiem Ye^lu^saa^lem weic Yiutai Mienh, mv baac mingh taux maanc fingx Janx, Ziouv oix longc ninh. Mv baac mbuo zuqc hnamv mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor hinc yaangh bun ninh buatc. Mv zeiz ninh mingh nziaauc nyei ziangh hoc, mv zeiz ninh mingh zoux pa'li pa'laaix nyei jauv, mv baac yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, guv jienv daux gaux. Daux gaux nyei ziangh hoc Tin-Hungh biux mengh bun ninh duqv buatc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc, oix buatc Tin-Hungh hinc yaangh yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo oix zuqc daux gaux. Mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc, oix zuqc lorz ziangh hoc guv jienv daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv daux gaux nyei mienh maiv haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv daux gaux nyei mienh maiv haih buatc Tin-Hungh hinc yaangh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo cingx daaih buatc ziex dauh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, mbuo maaih buangh la'nyauv sic, mbuo buangh ziex nyungc dongh mbuo maiv haih jaiv, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Benx mingh duqv fai mbuo maiv duqv daux gaux, maiv duqv lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo maiv gunv ninh zuqc ging-borqc, ninh zuqc limc ndoh jienv, zuqc baeng gunv jienv ninh nyei maengc, ninh maaih ziangh hoc daux gaux. Ninh maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, maaih ziangh hoc muangx Ziouv gorngv mbuox ninh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor haiz Ziouv gorngv nyei waac? Mbuo hnangv haaix nor haiz Tin-Hungh caux meih gorngv waac? Se gorngv mbuo maiv duqv daux gaux, daux gaux benx yietc nyungc za'eix dongh mbuo muangx Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh gorngv waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv baamh gen mbuo baamh mienh maiv haih maaih baamh mienh nyei qaqv, maiv haih hingh jiex baamh gen. Baulo zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv, Ziouv aengx mbuox ninh, Mingh aqv. Yie oix paaiv meih mingh go nyei dorngx lorz maanc fingx Janx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx orn hnyouv haic nyei waac. Meih caux yie mbuo qiemx zuqc orn hnyouv nyei waac zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mienh orn hnyouv, mbuo se longx nyei oc. Mv baac se gorngv benx Tin-Hungh orn hnyouv mbuo ni, za'gengh benx longx haic nyei, zeiz nyei saah? Gorngv ih hnoi meih haiz Ging-Sou orn hnyouv meih, fai haiz Tin-Hungh mbuox meih gorngv, Gunv mingh aqv, mv dungx gamh nziex. Yie oix caux meih yiem, yie oix longc meih, yie oix paaiv meih mingh go, mingh taux lorz maanc fingx Janx. Meih zoux nyei gong naaic gunv zoux jorm hnyouv, Tin-Hungh a'hneiv meih gunv jorm hnyouv nyei zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh benx hnyouv qaqv tengx duqv meih camv haic, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo duqv joux waac orn jienv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih hnyouv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv mbuo aengx hnangv nor haih duqv naaic deix waac orn mbuo nyei hnyouv? Se gorngv mbuo mv daux gaux, se gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc muangx Tin-Hungh orn hnyouv mbuo, mbuo hnangv nor haih duqv hnyouv qaqv? Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo duqv orn hnyouv, hiuv duqv Tin-Hungh mbuox ninh mingh lorz maanc fingx Janx, zoux bun ninh maaih hnyouv qaqv, maiv gamh nziex domh baeng-bieiv, maiv gamh nziex dongh ninh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc. Taux daic ninh yaac siev maengc bun Tin-Hungh duqv. Maiv gunv mienh mbuox ninh gorngv mv dungx mingh, gamh nziex mingh Ye^lu^saa^lem Zingh daaih zuqc baeng zorqv daic ziangx aqv. Mv baac ninh mbenc ziangx, ninh hiuv duqv gorngv maiv gunv yiem haaix, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh oix zuqc daic hnangv naaic, ninh a'hneiv. Ninh yaac mv gamh nziex daic weic zuqc ninh hnyouv mbenc ziangx, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh zoux nyei jauv fai zoux nyei gong, ninh a'hneiv, ninh mv gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh maengc ni, mbuo buatc Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac nyei fai? Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh ganh yiem meih zoux nyei gong fai? Yiem meih zoux nyei sic bun meih hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh caux meih yiem nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, tengx mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz, bun mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv longc ziangh hoc daux gaux naaic longc jienv haic, bun mbuo haih buatc Tin-Hungh hinc yaangh nyei sic, bun mbuo haih buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang oix zuqc maaih daux gaux nyei ziangh hoc. Jiu-baang maiv maaih daux gaux, wuov norm jiu-baang maiv haih henv. Jiu-baang guangc maiv daux gaux, wuov norm jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic camv jienv faaux. Mv baac haaix norm jiu-baang guv jienv maaih jiu-baang mienh jorm hnyouv daux gaux, wuov norm jiu-baang haih hiaangx, wuov norm jiu-baang haih sienx duqv wuonv, wuov norm jiu-baang yaac cuotv banh zeic zoux Ziouv nyei gong hiaangx jienv mingh. Mbuo nyei ziangh maengc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc daux gaux camv, mbuo ganh nyei maengc maiv la'nyauv, mbuo maiv buangh sic camv. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih ziangh hoc daux gaux lorz Tin-Hungh nor, nyie daaih taux hmuangx mbuo kungx buangh sic buangh la'nyauv nyei jauv camv haic. Mv baac se gorngv mbuo longc ziangh hoc daux gaux, Tin-Hungh biux mengh bun mbuo hnoi jiex hnoi, mv gunv maaih la'nyauv, Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, maaih za'eix haih sic duqv cuotv, zeiz nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo nyei maengc, mbuo buatc Tin-Hungh mbenc ndaangc Tin-Hungh longc Baulo, Tin-Hungh mbenc ninh nyei maengc. Da'yietv, Ziouv ganh biux mengh mbuox Baulo gorngv Tin-Hungh oix longc ninh nyei maengc bun ninh fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic daaih mbuo buatc taux Ziouv ganh hnangv nor mbenc Tin-Hungh nyei gong-mienh. Liuz, Tin-Hungh nyei gong-mienh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou Gong-Zoh 22 zaang 22 yiemc mingh taux 25, Tin-Hungh longc Baulo mingh zunh kuv fienx bun taux zuangx mienh aengx caux domh baeng-bieiv. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv deix zuangx mienh caux domh baeng-bieiv, ninh mbuo za'gengh hnyouv ngaengc. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Yiem 22 gorngv, zuangx mienh muangx taux Baulo gorngv naaiv joux waac ziouc ninh nungx nauz nyei heuc jienv gorngv, Naaiv dauh ga'naaiv yiem waaic lungh ndiev nyei ndau-beih hnangv. maiv dungx bun ninh ziangh lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix zuangx mienh se haaix deix zuangx mienh? Naaiv deix zuangx mienh se dongh Yiutai Mienh, dongh dingh Yesu wuov deix zuangx mienh. Ninh mbuo hnangv haaix nor dingh Ziouv Yesu, hnangv haaix nor hoic Yesu nyei maengc, ninh mbuo yaac hoic Baulo nyei maengc. Naaiv deix zuangx mienh se hnyouv ngaengc haic nyei mienh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo daix Yesu hnangv haaix, ninh mbuo yaac oix daix Baulo hnangv wuov, weic zuqc ninh mbuo bun Saadaan gunv ninh mbuo nyei hnyouv, Saadaan gunv ninh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Naaiv nyungc mienh se ninh lungh nauc nyei mingh, jaiv lui fengx tin deic nyei, nyau ninh mbungv faanv faaux guaix lungh. Naaiv nyungc eix leiz se Saadaan mienv nyei eix leiz, mv zeiz baamh mienh zoux nyei eix leiz. Weic zuqc naaiv deix mienh zuangx mienh bun Saadaan gunv ninh mbuo nyei hnyouv, cingx daaih bun ninh mbuo zoux pa'li pa'laaix oix daix mienh nyei maengc, cingx daaih oix hoic mienh nyei maengc, cingx daaih zoux la'nyauv. Yie hnamv taux mbuo Iu-Mienh, mbuo buatc taux mbuo wuov Iu-Mienh sipv mienv nyei ziangh hoc oc, fai ninh mbuo heuc gorngv ninh mbuo butv dongh nyei ziangh hoc wuov, ninh buov norm da'taanx buov jienv douz, butv dongh nyei mienh bieqc mingh caaiv fai yangh jiex naaic douz, zorqv buoz hlaau da'taanx faatv fengx faaux guaax lungh. Ging-Sou naaiv fiev, nanv nie-mbung faatv faaux lungh, zoux ziex nyungc eix leiz hnangv jangx wuov laanh mienh maiv zeiz wuov laanh mienh. Ninh weic zuqc Saadaan gunv gorngx jienv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo se buatc mienh dongh ndau ninh butv dongh nyei mienh, ninh bun Saadaan gunv longc ninh mbuo nyei maengc. Ninh zoux ziex nyungc buonc hnangv jangx mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac naaiv deix se hoic ganh nyei maengc hnangv. Naaiv deix jauv se hoic mienh nyei sin zaangc, hoic mienh nyei maengc, bun mienh gunv zoux leih go Tin-Hungh. Zeiz nyei benx mbuoqc horngh nyei sic. Zeiz nyei benx hnangv jangx maaih hatc maaz, mv baac maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mienh nyei maengc. Kungx zoux hoic mienh nyei maengc hnangv. Kungx zoux bun mienh gamh nziex, leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo hnyouv maiv lamh hnamv, gunv zoux gunv orqv jienv mingh. Naaiv deix jauv se benx Saadaan zoux nyei gong. Naaiv deix zuangx mienh dongh Baulo yiem nyei ziangh hoc fih hnangv nyei ninh lungh nauc nyei oix daix Baulo, zoux pa'li pa'laaix, zoux ziex nyungc, zorqv lui fengx mingh fengx daaih, nyau nie-mbung faatv faaux lungh. Naaiv mv zeiz pou-tong mienh zoux. Mienh longx mienh maiv guaih zoux naaiv deix jauv. Mv baac naaiv nyungc mienh hnangv naaiv zoux se bun Saadaan gunv, bun Saadaan longc ninh nyei maengc, longc ninh nyei buoz-zaux, longc ninh nyei hnyouv, longc ninh nyei nzuih, zoux cuotv naaiv deix waaic nyei sic. Hnangv Ging-Sou gorngv Saadaan daaih se oix nimc mienh, hoic mienh, daix mienh nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix zuangx mienh ninh mbuo maiv bun Tin-Hungh longc, daaux nzuonx bun Saadaan longc, cingx daaih zoux orqv sic, zoux waaic sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc mbuo bun Saadaan longc, mbuo maiv kangv bun Tin-Hungh gunv dorh mbuo nor, Saadaan oix gunv, oix longc mbuo nyei maengc zoux naaiv deix jauv orqv sic. Maiv gunv taux naaiv deix zuangx mienh. Yiem 25 yiemc Ging-Sou gorngv domh baeng-bieiv yaac fih hnangv. Baeng longc ndopv-hlaang ndoh jienv oix mborqv wuov zanc, Baulo naaic gaax, Souv ga'hlen wuov dauh baeng-bieiv maiv gaengh siemv zuiz mv baac longc biaav-bin mborqv Lomaa Mienh se horpc leiz nyei fai? Domh baeng-bieiv longc hatc maaz ndoh Baulo, gunv Baulo, mborqv Baulo. Naaiv deix baeng, naaiv deix bieiv se bun Saadaan gunv, cingx daaih longc ninh nyei hatc maaz hoic sienx Yesu nyei mienh. Maiv zaah gorn zaah baengx, maiv lorz gorn-baengx yaac dingc mienh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi za'gengh buatc zien haic hnangv Baulo nyei fih hnangv. Zoux hlo nyei mienh, ziqv sic mienh maaih ziex nzunc fai laangh ziouv maiv naaic gorn naaic baengx hnangv nor. Hiuv duqv wuov dauh sienx Yesu nyei mienh nor hnangv nor, ninh nyei hnyouv da'pien mi'aqv. Hiuv duqv wuov dauh mienh sienx Yesu nor hnangv nor, oix dingc zuiz aqv, weic zuqc sienx Yesu naaic dorngc aqv. Maiv gunv dauh mienh mv gaengh zoux dorngc hungh jaa nyei leiz, mv baac kungx hiuv duqv benx sienx Yesu nyei mienh nor hnangv nor, wuov laanh mienh fai baeng-bieiv zuqc funx wuov dauh se dorngc mi'aqv. Bun cing wuov dauh baeng-bieiv, bun cing wuov dauh laangh ziouv naaic, bun Saadaan longc ninh nyei maengc, longc ninh maaih nyei hatc maaz hoic mienh, longc ninh maaih nyei qaqv fai hatc maaz yiem hungh jaa daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei sienx Yesu mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx zuangx mienh, dongh zuqc Saadaan ndau wuov hoic nyei mienh, dongh sienx Yesu liuz zuqc laangh ziouv fai zuqc domh baeng-bieiv longc hatc maaz hoic sienx Yesu nyei mienh. Tov Tin-Hungh nqaeqv jienv tengx meih mbuo haih jorm hnyouv. Mbuo buatc naaiv zien haic orqc. Naaiv deix baeng-bieiv longc ziex nyungc za'eix hoic Baulo nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv naaiv deix jauv, naaiv deix mienh bun Saadaan gunv longc, mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh Baulo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh yiem 28 taux 29, mbuo buatc taux Tin-Hungh mbenc Baulo nyei maengc. Naaiv dauh domh baeng-bieiv dongh hoic Baulo ninh gorngv, ninh oix duqv benx Lomaa nyei mienh naaic, oix zuqc longc nyaanh camv weic maaiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Baulo ganh Tin-Hungh bun ninh benx Lomaa mienh yiem ninh cuotv seix. Da'faam mbuo buatc taux Tin-Hungh ganh mbenc Tin-Hungh nyei gong-mienh weic Tin-Hungh oix longc. Yiem 28 Baulo gorngv nor, Yie cuotv seix daaih benx Lomaa mienh. O laengz zingh Tin-Hungh, hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hnamv maiv zaaic weic haaix diuc Baulo cuotv seix benx Lomaa Mienh. Mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc ninh cuotv seix benx Lomaa Mienh maaih zorng-zengx waac, ninh nyei maengc Tin-Hungh mbenc daaih weic bun ninh zoux zingh ginx bun taux naaiv dauh domh baeng-bieiv, weic Tin-Hungh ziux goux jienv ninh, weic bun naaiv deix baeng-bieiv dingh maiv hoic ninh nyei ziangh maengc, bun naaiv deix baeng-bieiv gamh nziex nzengc weic zuqc ninh se Lomaa Mienh. Ninh mbuo maiv maaih leiz haih hoic Baulo se gorngv ninh mbuo maiv zaah naaic, weic zuqc naaiv dauh baeng-bieiv ninh ganh mv zeiz Lomaa Mienh. Mv baac dongh ninh duqv benx Lomaa Mienh ninh maaiz daaih. Mv baac Baulo se Tin-Hungh mbenc daaih. Ninh yiem ninh cuotv seix nyei ziangh hoc, ninh cuotv seix benx Lomaa Mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic weic Baulo. Tin-Hungh mouz deic weic ninh nyei ziangh maengc. Ninh maaih gorn maaih baengx, Tin-Hungh maaih za'eix weic longc ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc ninh weic zoux zingh ginx bun taux Janx, maiv zeiz Yiutai Mienh. Cingx daaih Tin-Hungh mbenc ninh nyei ziangh maengc bun ninh cuotv seix benx Lomaa Mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv maiv mengh baeqc yiem mbuo nyei ziangh maengc weic haaix diuc mbuo cuotv seix benx naaiv nyungc mienh, weic haaix diuc mbuo cuotv seix benx naaiv fingx mienh. Mbuo maiv hiuv. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix naaic se gengh longx haic. Baulo yiem naaiv norm ziangh hoc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor mbenc ninh nyei maengc. Benx Lomaa Mienh maaih haaix nyungc eix leiz bun taux ninh, bun ninh haih zoux zingh ginx, bun ninh haih zoux zorng-zengx bun Lomaa baengx, bun ninh haih zoux zingh ginx, bun ninh haih nqaeqv ninh, haih ndongc wuov goux jienv ninh yiem ninh zuqc buangh zuqc hoic nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem Singx Nzung Sou 139 Ging-Sou hnangv nor gorngv. Singx Nzung Sou 139, 13 yiemc gorngv caux 16 oc. Meih zeiz yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc. Yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Yiem 16 yiemc, yie nyei sin maiv gaengh benx fangx zeiv, meih nyei m'zing zungv buatc yie mi'aqv. Yie liemh maiv gaengh maaih yietc hnoi wuov zanc, meih weic yie dingc daaih nyei hnoi-nyieqc yietc zungv fiev jienv meih nyei sou-daan. Ndaawitv ninh hnangv naaic gorngv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc maiv gaengh cuotv seix Tin-Hungh hiuv nzengc yiem maa nyei ga'sie. Tin-Hungh ganh zeix mbuo daaih mbungv-qorng nyungc-nyungc, aengx caux mbuo nyei hnoi-nyieqc. Mbuo cuotv seix daaih horpc zuqc yiem naaiv baamh gen mbu'ziex hnyangx, yiem 40 hnyangx, 50 hnyangx, 60 hnyangx, 80 hnyangx, 100 hnyangx, Tin-Hungh dingc daaih ei naaiv yiemc Ging-Sou. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh mbenc Baulo nyei maengc bun ninh cuotv seix benx Lomaa Mienh weic bun ninh zoux zingh ginx, weic Tin-Hungh goux jienv ninh, maiv bun Lomaa baeng hoic ninh nyei ziangh maengc. Yiem naaiv norm ziangh hoc Tin-Hungh ganh longc ninh, ginv ninh, weic bun ninh zoux zingh ginx taux maanc fingx mienh, maanc fingx Janx hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh yaac fih hnangv mbenc meih mbenc yie. Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh maengc maiv gaengh maaih hnoi-nyieqc nyei ziangh hoc, hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh zeix meih. Maiv gunv meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ih hnoi meih maiv gaengh bieqc hnyouv fai maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, mv baac oix zuqc hiuv gorngv meih nyei ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Mv zeiz yiem Saadaan, mv zeiz yiem mienv daaih. Mienv maiv haih zeix meih nyei maengc, mienv maiv haih bun mbuo maaih maengc, mienv kungx daaih hoic mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac Tin-Hungh daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh zeix mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh maaih mouz deic oix longc mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh mbenc Baulo benx Lomaa Mienh, yaac mbenc ninh benx Yiutai, benx Faa^li^si Mienh, weic longc ninh nyei maengc zunh kuv fienx porv mengh zien leiz bun Yiutai Mienh muangx. Maiv daan naaic, Tin-Hungh yaac bun ninh longc ninh zoux zingh ginx mingh gormx lungh ndiev bun taux Janx maanc fingx mienh muangx. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh yaac mbenc mbuo nyei maengc bun mbuo weic zoux zingh ginx, bun mbuo zoux zorng-zengx taux Ziouv Yesu. Yiem mbuo cuotv seix nyei ziangh hoc, hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo cuotv seix benx haaix nyungc mienh? Yiem haaix cuotv seix maiv longc jienv. Yiem kuh yiem haic nyei deic-bung fai gan naanh nyei deic-bung, cuotv seix butv zoih fai jomc maiv longc jienv. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien jomc butv zoih se mv zeiz longc jienv nyei jauv. Njien-youh nyei deic-bung, gan naanh nyei deic-bung se maiv longc jienv. Mv baac longc jienv se weic bun mbuo taaih Tin-Hungh, nyiemc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh oix caux meih gorngv waac. Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu, meih muangx haiz naaiv yiemc Ging-Sou oix sienx Yesu, gunv koi hnyouv zipv daux gaux bun Yesu bieqc daaih yiem meih hnyouv. Ging-Sou gorngv duqv mengh yaac gorngv duqv zien haic. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei hnoi-nyieqc, maiv maaih yietc norm hnoi, maiv maaih yietc norm ziangh hoc dongh Tin-Hungh maiv hiuv. Yie nyei sin maiv gaengh benx fangx zeiv, meih nyei m'zing zungv buatc yie mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh buatc meih nyei maengc. Ndaangc meih cuotv seix Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc. Tin-Hungh mv surprise weic zuqc Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Tin-Hungh a'hneiv haic bun mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Mv baac Saadaan maiv a'hneiv. Saadaan youx haic, ninh kungx oix hoic mbuo hnangv. Hnangv ninh hoic zuangx mienh, hoic domh baeng-bieiv. Naaiv deix mienh bun Saadaan gunv ninh mbuo nyei maengc, hoic mienh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih oix bun haaix dauh gunv meih nyei maengc? Meih oix bun Saadaan gunv meih nyei maengc, oix bun mienv gunv meih nyei maengc fai? Se gorngv hnangv naaic, meih se kungx oix hoic mienh hnangv. Meih nyei hnyouv meih yietc liuz mv duqv bungx nqoi. Meih kungx ninh nungx nauz nyei hnangv, kungx ceux lunc nyei jauv, kungx zoux orqv sic, maiv a'hneiv zien leiz. Se gorngv meih bun Saadaan gunv hnangv naaic, meih oix nyei fai? Yiem meih hnyouv, yiem meih ganh dingc. Tin-Hungh maiv aapv haaix dauh. Mv baac se gorngv mbuo ginv haaix nyungc, mbuo duqv zipv wuov nyungc. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo ginv oix bungx nqoi, oix bun leih Saadaan, oix sienx Yesu, oix bun mbuo nyei maengc goiv yienc tiuv, oix benx longx nyei mienh, oix benx kuv mienh, oix zoux zien leiz, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc hnangv naaic, meih mbuo ganh ginv, mbuo zuqc ginv. Ginv yangh haaix diuh jauv yiem mbuo, Tin-Hungh bun mbuo ginv. Se gorngv mbuo ginv sienx Yesu, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo nyei hnoi-nyieqc yiem Ziouv nyei sou-daan. Weic naaiv maiv gunv lungh ndiev mienh sienx Yesu fai maiv sienx, mbuo nyei hnoi-nyieqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Taux setv mueiz daic haaix zanc Tin-Hungh hiuv duqv. Taux jiex seix liuz, mbuo nyei hnoi-nyieqc yiem naaiv baamh gen jiex seix liuz, dongh mbuo ginv nyei ziangh hoc naaic, haaix dauh ginv sienx Yesu taux setv mueiz, Tin-Hungh dorh mingh yiem caux Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh. Haaix dauh ginv bun Saadaan gunv, bun mienv longc mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, ginv zoux orqv nyei jauv, taux setv mueiz Tin-Hungh dorh mbuo mingh dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Weic naaiv ih hnoi benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi dongh benx Tin-Hungh hnamv mbuo mienh nyei hnoi. Maaih nyei fai haaix dauh oix ginv sienx Yesu? Maaih nyei fai haaix dauh oix ginv gan Tin-Hungh? Maaih nyei fai haaix dauh oix ginv zoux longx nyei jauv, oix bun Tin-Hungh longc, oix fongc horc maengc bun Ziouv Tin-Hungh? Se gorngv maaih nor, tov daux gaux jouh lorz Tin-Hungh. Yie oix caux meih daux gaux. Se gorngv maaih nor, bungx hnyouv Tin-Hungh, gunv mbuox Tin-Hungh, zoux Ziouv gunv meih nyei hnyouv dorh meih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nangv nyei, ndaangc mbuo oix setv mueiz nyei ziangh hoc, oix mbuo longc dien ziangh hoc zaah mangc naaiv yiemc Ging-Sou, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih an jienv mbuo nyei hnyouv daux gaux caux Tin-Hungh oc. Se gorngv maaih haaix dauh za'gengh oix sienx Yesu fai maiv gaengh sienx Yesu nor, caux jienv yie daux gaux duqv nyei oc. Yie dorh meih mbuo sienx Tin-Hungh. Fai haaix dauh dongh sienx liuz Tin-Hungh, mv baac leih go Tin-Hungh, bun Saadaan gunv, bun Saadaan longc zoux orqv sic, zoux waaic, zoux zuiz. Ih hnoi oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, fih hnangv nyei gunv daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, aengx fungx maengc bun Tin-Hungh, aengx caux yie daux gaux. Nor bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, ih hnoi Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie, bun Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Ih hnoi Ziouv aac, meih hnamv yie, meih ginv yie, meih mbenc yie nyei ziangh maengc bun yie cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Naaiv se benx longx haic nyei za'eix, longx haic nyei ziangh hoc, dongh bun yie maaih qangx duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, ih hnoi yie goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tov koi yie hnyouv zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv bieqc daaih korv-lienh dorh yie nyei ziangh maengc. Tov meih zoux Ziouv gunv yie nyei ziangh maengc, gunv yie nyei hnyouv aapv eix. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Ih hnoi yie zoux dorngc leih go Tin-Hungh nor, Ziouv guangc yie nyei zuiz. Tov nzaaux nzengc, sortv nzengc yie nyei zuiz, ken yie nzuonx daaih lorz meih, caux meih horpc, caux meih juangc maengc ziangh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Laengz Ziouv Tin-Hungh, meih hiuv duqv yie nyei ziangh maengc, yie buangh nyei jauv, yie zoux nyei sic meih hiuv nzengc. Yie nyei hnoi-nyieqc yietc zungv yiem Ziouv nyei sou-daan maiv haaix nyungc biengx duqv ndutv. Ziouv, meih hiuv duqv yie nyei hnyouv, hiuv nyei maengc. Tov Ziouv ganh tov lienh tengx yie oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ceix fuqv bun zuangx Iu-Mienh jiu-baang, yie mbuo yietc zungv duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz yiem ih hnoi naaiv, bun ninh mbuo nyei maengc haih souv jiez sin daaih. Maiv gaengh sienx nyei mienh, Ziouv aac, bun ninh mbuo ih hnoi goiv hnyouv sienx Yesu. Sienx liuz nyei mienh, dongh maiv haih henv dingx laaih liuz nyei mienh, muangx haiz Ziouv nyei zien leiz ih hnoi, Ziouv aac, meih heuc ninh mbuo aengx souv jiez sin, heuc ninh mbuo aengx nzuonx daaih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh naaiv deix mienh muoz, tengx yie mbuo yietc zungv Iu-Mienh haih jorm hnyouv, haih bun Ziouv Tin-Hungh longc, fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh ih hnoi dongh guangc jienv ziangh hoc muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.